Кулланусы өчен бар уңайлыктар булдырылган заманда яшәйбез. Адым һайын төрле магазиндар селтәре һәм ундагы ассортимент кефәләрдә ярайһы гына бушатырга һәләтле. Айрыса пластик карта менән кулланучылар. Тенләп һанау кәрәкмәй, күпме аксаң тотынылганы билдәһез. Аксаларда ничек хакларга? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Яштанова. Программабызның кунагы Башкортстандың кредит һәм финанс оешмалары ассоциациясының башкарма директоры Мәдәрис Каримов. Мәдәрис Расулович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Мәдәрис Расулович, тапшыруыбызды бик күңелһеҙ яңалыктан башларга мәҗбүрбез. Казан калаһында 175-нче мәктәптә оештырылган атыш һөҙөмтәһендә тиҫтәләгән балаларның гомере кыйылды, укытучыларның һәм башка хеҙмәткәрҙәрҙең. Бына ошо йәһәттән ут көчләребеҙҙең, һәләк булыусыларҙың, ата-әсәләрҙең ауыр ҡайғыһын уртаҡлашабыҙ. Мин дә республикабыҙҙың банк хеҙмәткәрләре исеменән был ҙур ҡайғыны уртаҡлашабыҙ. Киләсәктә мындай хәлдәр булмаһын, бер урында ла бик ауыр хәл, бер ауыр хәл. Төп темаға әйләнеп ҡайтҡанда, Мәдәрис Расулович, һүҙҙә магазиндардан башлагайныҡ, магазиндар селтәренән башлагайныҡ. Ысынлап та бына кәштәләр буйлап үҙаллы әйберҙәр һатып алып йөрөгәндә, һайлап йөрөгән саҡта бер хаҡ, кассаға килеп етһәң, икенсе хаҡ. Һәм күптәр уңайһыҙланыпмы, әле бәйләнеп тормайым тигән башҡа сәбәп менән бындай айырмалыҡтарҙы иҫәпкә алып тормай. Һәм кассала ниндәй хаҡ ҡуйылған, шуны түләп сығып китергә мәжбүр. Бына был дөрөҫмө? Кәштәләрдә бер хаҡ була. Кассала аҡса түләгәндә икенсе хаҡ. Бына мин үҙем инде ҡарап, үҙемә контроль алам. Бына хатын белән кергәндә лә, бына оло кешеләргә әйтер инем, ул копейка тип кенә ҡарарға ярамай бит. Һәр бер копейка бит рубль. Тин һумды һаҡлай тиҙер. Һумды һаҡлай. Шуның өсөн бына был башлана был передачаны бәләкәй генә примердан. Ул һәр бер бәләкәй генә пример ул ҙурға әйләнеп китә ул. Бына халыҡты алдаусылар үкенескә күрә беҙҙең бөтә тормош йәшәү өлкәләренә инеп керҙе ул. Бына да алайыҡ жилищно-коммунальный хозяйство атала бит инде. Эшләнмәгән, икенсе түләргә тип квитанцияларда кешеләргә тараталар. Икенсе счетка ҡуялар да. Бына был күп кеше тоже аны алданырға мавытлар. Ул сынапта был квитанциялар республиканы ярайһы гына даулатты, әммә бынан тыш та алдашыусылар, сөнки төрлө иҫәпләү приборҙарын тикшереү, я булмаһа алмаштырыу менән килеп инешләр. Иҫәпләй торған счетчикларҙы ваҡытынан алда туҡтата. Бик бит халыҡты бына был урлаусылар, бурҙар кешеләрҙе бит ҡурҡыталар. Штраф тип әйтәләр бит инде. Бер нәмәнән дә ҡурҡырға ярамай. Бына мин әле алдараҡ та әйтергә тип уйлағайным. Кем генә өйөгөҙгә килһә лә, керер алдынан кем керетергәме, керетмәҫкә, бына быны уйлап эш итергә кәрәк. Менә күп ваҡытта беҙҙең поколение, мин дә шунда шул поколениеға керәм, беҙ бик кешегә ышанып барабыҙ. Шундай осорҙа беҙ воспитация ителгәнбеҙ. Но хәҙерге ваҡыт икенсе, шуның өсөн ҡарап, кем килгән, ниндәй йомош белән килгән, үҙегеҙ генә булһағыҙ, бер ишегеҙҙе асмаҫҡа кәрәк. Мәдәрис Расулович, бына иҫәпләү приборҙарын алмаштырырға теләп, я булмаһа эшләйме, юҡмы икәнлеген тикшереүселәр тиңк. Тағы ниндәй мутлашыусылар беҙҙең фатирға инеү ихтимал? Улар, бына барҙылар бит инде пластик беҙҙең тәҙрәләр бөтәһендә лә. Улар да, анда инде улар обосновать итәләр ул. Бына бит өйөгөҙ һыуыҡ, тәҙрәлән ел өрә. Бына ул шуңа әйтәм дә, бер төрлө лә белмәйенсә, бер ниндәйгә лә эшкә тотонорға уларҙы ебәргә ярамай. Тағы бер шундай проблема бар. Бына йыш ҡына шылтыраталар беҙгә телефондан. Һеҙҙә банк хеҙмәткәрҙәре борсой, һеҙҙең картағыҙ менән ниҙер проблема булған, зинһар беҙгә үҙегеҙҙең ҡәҙерлеләрҙән ҡәҙерле итеп һаҡлаған пин-кодығыҙҙы әйтегеҙ. Беҙ һеҙгә ярҙам итәбеҙ. Хәҙер аныһында туҡталып китәрбеҙ. Аңа тиклем тағы ла әйтелеп бөтөлмәгән. Беҙҙең күп йөрөйҙәр оло кешеләрҙе гадалкалар.
Күрәдеүселәр күбәйде, белемселәр күбәйде, ителмәгән экстрасенслар күбәйде. Менә шуны белән тоже очень даже надо хак булырга кирәк. Менә уже әйтеп киттек инде, икенче төр кешеләр алдаучыларды, мин уларды алдаучылар дип әйтмәйм, улар җинаятьчеләр, менә югары белемле, интеллектуаллы кешеләр, менә банк карталары белән яшиткән кешеләрне алдаучылар. Монда инде теге тин белән генә түгел, зур хумдар белән, мең белән дә, миллион да булырга может. Менә хатканда ул вопростар тоже килеп чыга бит, возникать итә. Ә бу карталар белән мин халыкларга әйтер идем. Иң беренче кем генә кайдан гына звонить итәләр дә, менә шул банк системаһы белән связаны булган булса, иң беренче улар белән һөйләшеп тә торбагыз. Әгәр дә һөйләшеп һеҙҙе убеждать итәләр икән, потому что улар очень сильные психологи, улар бик матур итеп һөйләйләр, аңгарталар. Һәм иң мөһиме, улар бит безнең исем-шәрифтәребезне тулыһынса беләләр. Менә безнең бидат итәбез инде, безнең даныйлар кайда гына ул йөрмәй. Кемгә генә бит бирмәйбез. Улар именно алалар. Монда менә рус әйткәндә утечка информация, банкларында булырга может. Банк системаларында бул яһәттән андала булырга может. Икенче кайда гына бар хакта, менә милиция бар хакта үзебезнең даныйларны бирәбез. Кемгә генә бирмәйбез. Әйтәбез, банк кешеләр үзебезнең даныйларны хаклайык дип бит. Әйтәегендә үкенечкә күрә бик хаклап итә алмайбыз шул. Менә бу әгәр дә звонить итәләр икән, алганһыгыз икән, улар һорайлар картаның номерын. Икенче яктан менә картаның артында код. Менә бу код белән номерды бер кешегә лә бирергә ярамай. Якын кешегә лә бирергә ярамай. Ул әйтәләр персональный данные, һәрбер кешенең үзенеке генә. Менә шунда ошибка була. Әгәр дә звонить итәләр икән, менә мин даже үземә звонить иттеләр. Мин үзем югалып калдым. Ягъни бында бик көчле психологлар һәм башкалар эшләшә. Көчле. Казалось бы, минең опыт зур. Банк системаһында руководитель булып та күпчеләр һәм шулай да бер вакыт момент әйтәйек, мин үзем югалып калдым. Һеҙҙең аҡсағыҙҙы бит күсерәләр, улар бит банктың менә һаҡлау Россияның һаҡлы банкы исеменән итәләр, звонить итәләр. Потому что ул сеть зур бит инде аның. Иң беренсе звонить итәләр, работник, кредитный работник булып матур итеп кенә һөйләшәләр. Шунан бирәләр безопасник кешеләргә, менә шулай һеҙҙең аҡсағыҙҙы бурдар улар итәләр, бурдар урлайҙар дип. Ышанмаһаңда ышанырға можеттың. Улар әйтәләр, без расчетный счет яңынан асабыз, һеҙҙең картанан шунда күсерәбез. Менә был бәлә ваҡыты бөтһә, һеҙҙең яңынан картағыҙға шул аҡса кире ҡайта дип. Ул ҡайтмай инде. Күптәр бит шуның белән яналар. Менә был сорақта нимә эшләргә шунда шылтырату ҡабул иткән? Шылтырату ҡабул иткәндә, менә мин әйтәм, иң беренсе алмаҫҡа кәрәк. Әгәр ҙә алып та инде. Номерҙарҙы бик алмаҫҡа тырышыр кәрәк. Номерҙарҙы береһенә бирергә кәрәкмәй. Анда бурларға гына түгел, нигә береһенә иптәшлегеңә лә, семейныйҙа ла һинең үҙеңдә генә булырға можеттың. Береһенә анда семейный булғас, иреңәме, балаңамы доверие итергә булырға может. Но ул персональный данный дип атала, менә мин ҡабатлап әйтәм. Шуның өсөн самый опасный менә шул момент кешенең үҙе белергә тейеш. Һәм моғайын тәү сиратта бына банктарҙың бушлай телефон һандары күрһәтелгән һәр ваҡыт картала, шунда шылтыратырға кәрәк. Шунда шунан һуң улар банклар белән яңынан звонить уларга был дәлилде әйтергә кәрәк. Матур итеп ситуацияны аңлатып, улар кәрәк икән үҙләре сығалар полиция хеҙмәтләренә. Әгәр ҙә һеҙ үҙегеҙ эләккәнһегеҙ икән, әйтәйек инде, по ошибке менә шулай эшләп бит. Полицияға
үдегеден гаризаны тиз көндәрдә бирү һорала кирәк. Кайтарып буламы һуң бу акчаларны? Менә бик зур вопрос итәһегез. Кайтару булмай дип әйтеп булмай, була, но бик мәшәкатьле мәсьәлә. Бик мәшәкатьле, потому что улар бит оешмалар, бер кеше генә эшләмәй. Улар эшләйләр Россия буенча. Россиядә генә түгел, менә Украинада булырга может. Ягъни сит илләрдән дә бар. Сит илләрдән. Ягъни бу тик Россиядә генә түгел, халыкара система турында бу уже система международная дип әйтәйек. Әйе, халыкара система. Бу вообще опасный в этом плане. Шунсын халык уявларга тиеш. Кыска сагына һездән теләктәр тамашачыларга. Халыкка инде менә тагы бер әйтеп кирәк, кредит алучыларга. Менә хәзер онлайн әйтәбез бит инде, или дистанционный бит. Ул бигрәк тә олы яшьтәге кешеләргә, пенсионерларга ул система белән безнең менә бурлар бик әйбәт кулланалар. Шуның өчен үдегезгә кирәк икән, онлайн түгел, барып, һәрбер банкка шәхсән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Барып, кредитный работникларга мөрәҗәгать итеп, прямо үдегез анда подпись куярга тиешегез. Ягъни онлайн кредит юллаудан без сикләнергә тиеш. Да, ул аның белән кулланырга могытлар уже әйтәйгәндә подготовленные люди әйбит. И то опасность сырына кала, особенно менә пенсионерлар бик күп страдать ителәр. Мин бында бары тик хаклы алдагылар гына мутлашыслардан зыян күрә дип әйтмәдем, чөнки яшьтәрдә аксаялар 100%ка кушылам. Монда без поддержка әйтәбез бетәбез дә. Анда начальникме, укучымы, потому что карта белән бөтә халык куллана бит инде бит. Үдегездән тырышып эшләгән аксагызны, мөлкәтегезне аклагыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп, безнең студияда Башкортстанның кредит һәм финанс оешмалары ассоциациясының башкарма директоры Мәдәрис Кәримов булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Сау сәламәт булыгыз.